Alli guriɣ di xali uryaz-inu, ddux la meẓẓiyex, ar xeddmex di ɣas lhemm n berra. Tewḥled. Hatin nniya nemɛawan xef zzman. U zaydun mec ur ac-ɛawnx, nekk ma idiran ad ac-iɛawn. Ini-y lemrabeṭ-i, ṭansyu a kem-iɛman. Qaɛida-nnex g Imaziɣen, ayen ntga ad ku yiǧ la yettɛawan unḍnini, u ṣafi. Tinit awal-nna a xalti. Ata awal-nna la tinit a xalti Tutu. Leɛfu zi Sidi Ṛebbi. Rabeḥa, ayd Rqya lɣari la yettgan imi tɣiya ad as-ixelleṣ Mulana. Xalti Tutu? Nɛam a yelli. Hayyi wiɣ-am-d bu cciyar nna trit. Ini-y lemrabeṭ-i, ṭansyu a kem-iɛman. Rih ma ɣa tt-iɛawen g wallen-nnes u ɣa tt-ssaddaw. Yeǧǧa-kent ṣṣwaḥat-nkent. Ata awal-nna la tinit a xalti Tutu. Tutu, ha nekkin ḥeccax-am di lebhayem, mec asent a seččin? Wid ɛlux, kubba da kub. Ur iqedda waya. Ddu, ddu, zayd, ddu. Waxxa, nekk ttix ad am-d-zaydex. Tutu. Ur am-inix. Ḥti gedda. Ak mra traɛat nɣiy tmara. Sellex i taddart la teqqan lfatḥa-nnem. Ta lfatḥa? Ibba-m yuca-kem a tawlet. A wili. Ay. La, la, welma, nekk ur ssnex ula, nekk sulx meẓẓiyex. Iwa, nekk xas nnix-am. Ḥirruc Tutu am isem-inu. Nella g uxxam. Nella 18 ma d 20 ass nella g uxxam. Ɣas iǧ uɣamis i ɣer xilan. Saɛet-nni ɣas tisert as nẓad. La nkess. Ca ibeṭṭan ur llin, ca ifelɣusen ur llin. Nqem deg uxub waḍu. Alli gurix di xali uryaz-inu, ddux la meẓẓiyex, ar xeddmex di ɣas lhemm n berra. Iwa hayyi ɛaydex-d. Tutu? Nɛam. Ḥaḍ f uqerru-nnem. Tweḥled. Iwa hatin ass-nna nna nemsefham nekkini d kek xef yiwel. Hatin nniya nemɛawan xef zzman. U zaydun mec ur ac-ɛawnx, nekk ma idiran ad ac-iɛawn? Ɣif m-irḍu Ṛebbi a taɛeggurt-inu. Amin. Ṛebbi a kem-yaǧǧ. Yalla xdem walakin s leɛqel. Yalla. Ini yeɛni wac inɣi laẓ, a tini wi xdu učči kulci illa yewjed. La, ǧǧi-t maci wa sahel s ttawil, ur digi laẓ. Waxxa. Yalla. Ǧǧi-t. Maci ɣen. Ma ɣas ijrun. Ǧǧi-t ad imɣir. Nnix-am iwrex, tella ɣir-i 14 ɛam g iwrex. Aɣ lqedrex. Awrex argaz, la imeẓẓi ayd netta, meɛna ad ɣir-s tiri 20 ayd netta neɣ 30. Max iddan. Iwa yeqqim netta la ikerrez ar imeǧǧer, nekk la zeddmex, la kessex, allig nmeqqur. Argaz yeqqim ar nettemɛic wa, ar nettemɛic wa allig yebḍa. Yeqqim nit yameṣ lmerḍ, yeqqim, yeqqim, sik xas iqfa allig yemmut, kulci yedda ɣer lhemm-nnes. Ṛebbi ad t-yerḥem, iɛawen axti-nneɣ. Ṣafi. Cḥal ay d-yekka deg lmerḍ? Ha? Cḥal ay yekka deg lmerḍ? Ay hay, ci 10 snin akka. Ma teffeɣ, ma tezdem, ma... Walu, ɣas la ttameẓ xef ufus ar berra, sɣimex ar t-id-rrex. Tiɣeṭṭen? Walu ca n tɣeṭṭen ar ten-kessex nit, la kessex ayen ɣeṭṭen cwiya allig ar ten-ikessun ufrux i yellan. Allig yemmut kulci yedda ɣer lhemm-nnes. Allig yemmut urgaz, qqimex qa nekk d ufrux. Yenna-yi uḍbib dig-m ṭansi ɣa tqeddaḥ. Yenna-yi lemrabṭi, ṭansi a kem-iɛman. Ur tgi uqeddaḥ. Wah, a memmi. Wah, Muḥemmed, wa mi rziɣ. Ay, mamma cem-yaɣen. Ata win mi cem-yaɣen. Atwix a memmi, atwix, atwix, ḍru ɣir rziɣ. Ya ɣi ca ɣam-tini qqimi taddart, maci ma nekkini ɣam-t-id-yawin. Xali-k d tixet-nnem g tmara. A mmi, wa mmi feqqa-s ad iwet cwi n uzwu. Feqqa ad kksex ca n fliyu, ḥma mec n teddid ɣer taddart ad tafed ad tsewd ca n lkas n watay s fliyu. Gani, gani, tanda wix qqim. شوية بد. عاون شوية، عاون. هيا مي. أبغي باش يرضو ربي يا مي. خليك تقدي خفني مكتماري. ها يا مي، هاتي خزرو غير زي خمي. ها واش هذا يتاسي شي زمانة. Iṣḥa. Cemmi tusiti qa meẓẓiyex, ha nekki la kem-tasiɣ qa tmeqqurt. Aywa, ma ɣa c-iniɣ a mmi, ddunit nettat aya. Merra ɣif-i, merra ɣif-c. Ad ɣif-c irḍu Ṛebbi a mmi. Amin a yemma. Iwa qa teddit, teddit, qqim tamara ddux ad tcemlex tawuri. Waxxa a mmi, hayda qqimex. Al nteddu d nnit tadeggat. Waxxa. Walu ɣas nekk d ufrux-inu, ɣas ca ufrux yelli la segmeɣ-t, ay xeddmen, ay d-ittaɣ aɣrum ar ntečč. Ass n g yemmut urgaz, ɛeddun wijun bna Cakirt, meɛmuyt iṭṭaf-as-it. Ddux ar tedduq lemrabṭi ɣer Meknas. La ttameẓ ṭaksi s 5000 ssad, ucx-as 4000 g ufus-nnes, ameẓ ṭaksi s 5000 ssin. Allig feṭṭax ayen ɣeṭṭen ɣir yellan, qqimex. Ur ufiɣ ma g ɛiceɣ, qqimex. Alli ixeddem ufrux wata, ar i d-ittaɣ aɣrum. Nekkin 10 snin aya d-iwrex ɣer tmazirt-ad, ufiɣ-d xalti Tutu la am wakin teɛma, walu ma si iɣif-s itetten ugar cwi, walu iɣas arba tessegmit, la iteddu yeks teqqim nettat g taddart. Wa taf ara ma s-iggan, ra ma s-igan ma ɣa tečč, teqqim meskin, wa arraw-nnes wa teddun ɣir-s merra merra u ṣafi. Llan nekkin mtafaq nekkinin d taǧarin, Rabḥa, Yamna, la s-ntegg, la s-nessegga, la nteddu ɣir-s dima, nekkni lqaɛida-nneɣ g Imaziɣen, ayen nteg aya d kuj la yettɛawan unḍnini u ṣafi. Cwi, cwi, ɣif. Amẓ, amci, cwi, cwi. Mcis, yallah. Qqim dɣi. Ɛdil aqejjim-nnem. Ɛad ɣir. A yelli, ad ɣam irḍu Ṛebbi a yelli, ṣaḥa-nnem. Ur illi ca n lbas, ɣas henna, kulci ad am. Anna da teggemt cemmi a yelli ula Faṭima, ad akent-ig Ṛebbi ig ǧǧent. Wa ɣas henna xalti Tutu, ɣas henna. Xalti Tutu. Cwi. Ini. Ya yelli. Ini. Inna ica Ṛebbi. Trid ca ad am-t-yaɣ? Hanni-d a yelli. Riɣ ca n lkas n watay, ṣaḥa-nnem. Ṣafi, ncallah ad am-t-yaɣ, ɣas ad ceṭṭbeɣ cwi da, ha? Dinna ad am-t-ɛedleɣ. Xaṭi da tirit. Ṣaḥa-nkent a yessi. Ad ur tinit awal-nna, ya yiwen. Iwa, mri di kenninti, tinu ur da tt-yaqqis awd yun. Lxir-nnem izwar a xalti. Ad ur tinit awal-nna. Ad ur tinit awal-nna a xalti. Hat lxir-nnem izwar. Ata awal-nna d la tinit a xalti Tutu. Tetter leɛfu zi Sidi Ṛebbi. Yaǧǧa-kent s ṣṣwaḥat-nkent. Ṛebbi ad kem-yaǧǧ. Ṛebbi ad kem-yaǧǧ, ɣas henna. La tɣima ict teqqim lqenḍex, teddu tezzuɣer, iqqim cwi ɣer terri tansa. Uma nekk ad d-yuɣ uqerru ur ssideq walu. Ur ssideq. Ur ssideq manik i ɣa dduɣ. Ad bḍuɣ g ubrid ad ckeɣ. Ma yessideq manik i ɣa dduɣ. Walu ad d-awriɣ tzuɣleɣ ad tedduɣ. Merra la teddu Rabeḥ la s-tessirid, merra la teddu nekkini la s-ttekkx aɣrum, merra la teddu Ɛwica la s-tettagem, tneqqer-as cwi, tejmeɛ-as cwi taddart. Iwa, tesɛum, nesɛum, la teddu Yamna la tesɛuma. Iǧ wass tedda ɣer ssuq, nettat d mmi-s, tɛayd tufa taddart-nnes da tettwaker, itturẓ-as leqfel. Zayd, zayd. Zayd a yemma. Ɣas ttawil ɣim. Hakis. Kan ad qqneɣ lbab. Smayt yuɣen a yemma, ur tečči tsarut ad tezri? Tawwurt a mmi ur tra ad ac-teqqen. Sarut? Rrem a mmi tasarut sya ya tebremt sa. Dar. Ṣafi, hati. Yalla, zayd, neddu ad nɛeṭṭer. Ini, mani ɣer ra neddu, ma ɣer i tiwit? Neddu ɣer uḍbib n wallen. Dix. Yalla, zayd. A memmi, aḍbib n wallen, iwa, kkiɣ mec san iḍbiben. Ca ur d-yiwi Ṛebbi walu. Lmerṭ aḍbib ɣef ma awiɣ, ad yawi Ṛebbi ccifa. Zzin ɣir ccigan medden, ad tɛawden ɣir aḍbib n dakci. Yak. Ɣas g nnit-nnem, yalla. Ini a mmi s ttawil. Mi zi ac-d-kkant leflus n uḍbib? Wayli, kemmil a yemma, ica Ṛebbi lxir, ḍebbeɣ di leflus, ad kem-d-awiɣ, ad taɣult ad tessid. Ɣas zayd, yalla. Iwa, a mmi, ad ɣif-c irḍu Ṛebbi. Ad issid Ṛebbi abrid-nec. Ad ac-d-yawi Ṛebbi rrezq. Amin a yemma, yalla tneɛṭer. Aca a mmi, awd nekk ur ɣur-i xas ceggin-t-in i ddunit-a. Ur d-iceggi a memmi. Ma d yettasin, ma d yettawin, ma d yettrarin. Ṣaḥa-nec a mmi. Amur-nec a mmi. Yiwi ufrux nedda ɣer lemdirt, ɣer aḍbib, nɛayd-d naf-d lbab yerreẓ. Iwa tannayt a yemma, acemmi deg-i tennit, nedda ɣer aḍbib, naf-d ad yawi Ṛebbi ccifa, ixṣem-as ad ḍfar tasafar. Ya mmi, Ṛebbi ad d-yawi tenna yella lxir. Amin. Ṣaḥa-nec a mmi. Yemma, ca yiwen ikcem-aɣ i taddart. Ama tawni, ama gejran a Muḥemmed. Wa mmi, wa mmi, wa ini ma, wa ma d-illan a mmi, wa ma ijran? Wa kecmen-ax iceffaren i taddart a yemma. Wa ijran. Iwin-ax iɛban ur iqqim walu. Faṭima! Wa Keltum! Wa manikun? Wa tedda tkemmuct-inu. Twacra Faṭima. Ma ijran? Twacra? Cu tennayem ca i yizri da? Ur nniɣ ca, yuḥar ad ak-ixi lebhayem. Wa kec ma da tennayem? Wa ana tkemmuct-inu a Muḥemmed. Wa a Muḥemmed a mmi. Hada ur ittaǧǧa a kecmin. Wa kecmin a Muḥemmed. Muḥemmed-inu. Wa tedda tkemmuct-inu, wa Rebbi bibi-w. Wa bibi-w. Wa bibi-w. I walu ma g yufa. Ad ittḍul g taddart, allig d-igra kurci, allig iqelleb ur yufi ayed rriḥt. Maɛda lbrika n ucɛal n lɛafit ag yufa yusi-tt. Tufa-d ayen taddart tzelleɛ, kurci leḥwayeǧ-nnes ttuzellɛen. Iwa, mci illa ma s-iwin tedda iwin-as-t, lmuhim nekni nedda nejmeɛ-as taddart, nɛayd nerra-s ayen nsansa, ayen as-ixessin niwi-as-t-id. La ɣir ittawaggen taǧarin-inu, Yamna, ad as-ixelleṣ Rebbi. Tameṭṭut n Ḥemmu Ɛli, Lmesṭafa, ula Ɛemmu Ɛisa, Mkeltum, ad as-ixelleṣ Rebbi. Rabḥa, ayd Rqya, lɣari la yettgani mi tɣi, ad as-ixelleṣ Mulana. Iwa baraka Rebbi ad asen-ixlef. Yalla xalti Tutu, ɣa cwi cwi ɣif-m. Amci-s. Awra, awra. Ɣa cwi cwi cwi. Ɣa cwi cwi ɣif-m, awra. Ha, iwa bedd ɣi, ad am-ɛedleɣ xansa. Bedd ɣas. Waxxa yelli. Wa awra dɣi, haya nsa-nnem. Ṣaḥḥa-nnem a yelli. Wa qqim dɣi. Bismillah. Ṣaḥḥa-nnem a yelli, dɣi merdu Rebbi. Lbas. Wa dɣi ad am-ɛedleɣ xaya. Ad neggani Faṭima? Ih. Ad teddu. Waxxa. Iwa han ṭṭajin. Ha d-iddu memmi-m. Ɛad ad nečč. Dɣi m-ixlef Mulana a yelli. Faṭima dɣi ad teddu, ad ax-tawi cwi n buceyyar. Ad ax-tawi? Ih. Aɣrum iḥman. Mselxir a Keltum. Mselxir. Labas a Faṭima. Ya Rebbi. Xalti Tutu? Nɛam a yelli. Ha iwiɣ-am-d buceyyar nna trit. Hati iḥma. Faṭima-nu, dɣi m-irḍu Rebbi. Testahel a xalti. Wa iɛezz ɣif a yelli buceyyar-nnem. Ssneɣ, ayenna s t-id-iwiɣ abud nekki. Mec Rebbi lxir a yelli. Wa ha zdat-m, hati iḥma. Am-geɣ ca n warkis n watay. Waxxa. Ama ssenna, yesseɛqal tman. Iyyih. Ini, illa ca n iɛban nna iwesxen? Llan a yelli, llan. Mani-ten? Ṣafi, ṣafi, ha-ten ixdem, ṣafi. Ha-ten tama-nu. Ṣafi, ad ten-jemɛeɣ nekkin, afad am-d-awiɣ winna yariden, ṣafi? Waxxa a yelli. Ṣaḥḥa-nnem a yelli. Yeǧǧ Rebbi ṣṣeḥḥet-nnem. Cem ula Keltum. Awa, yelli, ca lbas. Tyamt a mmi-s a yelli. Ur d-ikennimt yečča-yi lexla. Tinit awal-nna a xalti. Iwiɣ-am-d iɛban nna yariden. Ad tnuḍeɣ tama-nnem. Ṣafi? Waxxa a yelli. Azul. Azul. Yemma? Ma teɛnit? Teɛnu da nna iẓil. Labas ɣur-m? Thenna ya mmi. Ṣṣeḥḥet-nnem cwiya? Adday ca nna ixatin labas. Lalla Keltum, ma teɛnit? Labas a mmi. Labas ɣur-m? Faṭima, ay teɛnit? Iwa ya xetti. Lemḥayen n ddunit. Keltum, awra, ṣa tjig ma tjig mi qqim, qqim. Bezzaf ɣim. Wa yelli, ca lbas. Iwa, ad ken-issuxeṭṭu Rebbi ɣif-neɣ. Ad ur tinit awal-nna a Muḥemmed. Hati taddart-nneɣ. Rebbi ad ken-yeǧǧ. Wa yelli, ca lbas. Weltma-tneɣ aya. Ssneɣ ma kellan. Ɣikent irḍu Rebbi a yessi. Ur d-ikennimt. Ma tegga xir i leɛmer-inu. Lxir-nnem izwar a xalti Tutu, ad ur tinit awal-nna. Ur ken-issuxeṭṭu Rebbi. Iwa, ha-t-in iwiɣ-awen-d yiwen uneɣmis iẓilen. Aneɣmis iẓilen? Ah, a yemma, aneɣmis n lxir. Matta netta a mmi? Iwa, ha-t-in isehhel ɣif i bu yetran. Ɣa tili ɣer yiwen twuri iɣudan. Ay aɛri. Ay aɛri-nu. Iwa, irɣud-ak Rebbi a Muḥemmed. Irɣud-awi s unna iẓilen. Irɣud-ax Rebbi, irɣud-ayi Rebbi a memmi. Ixsa-yax lḥefla dɣi. Ad ax-tt-id. Saxel fi cṭa a memmi. Irɣud-ak Rebbi a Muḥemmed. Ay aɛri-nu a Rebbi, ay aɛri-nu. Ixlef-as Rebbi, ixlef-as Rebbi. Iyyih, iyyih. Lḥemdullah. Taseddit-nneɣ n wass-ad, nɛla deg-s iǧ n nnamudaj n iẓir n ɛnuka zeg tmeṭṭut tameɣrabit nna illan g wamun ameɣrabi, da nɛlu ict lḥala, mec ɣad iniɣ, ict lḥala n tmeṭṭut imquren g leɛmer, waxxa ḍḍuruf lijtimaɛiyya nweɛren, tumẓ g lbuṭula-nnes am wa nettini. Lḥala tin ict n tmeṭṭut nna ittemyazen, yeɛni tedder, yeɛni g ict lḥala n iẓilen, ur as-ixeṣṣ walu, tiwer, ɣir-s ifrax-nnes, ur as-ixeṣṣ di ict lḥajet, mbeɛd tifrax-nnes, yeɛni iwren ayd nihni, ɣir-sen ayd tifrax-nsen. Ayad riɣ ad t-iniɣ xef tmeṭṭut-ad, yeɛni nettat tedder allig teɛla tifrax-nnes ɣir-sen ifrax-nsen. I teɛla tifrax-nnes g iǧ leɛmer izayden. I maɛa dalik tameṭṭut-ad tumẓ g ddawr-nnes n lbuṭula, i tumẓ g untra ati, i tumẓ ixef-nnes, tusi aḍbir i taddirt-nnes d ifrax-nnes, waxxa aryaz-nnes immut, waxxa tifrax-nnes, yeɛni, ffɣen, ddren d irgazen-nsen, texḍar ad teqqim ɣas nettat, tumẓ g wacar, tumẓ g taddart-nnes, tumẓ g lḥala g tella, yeɛni ur tli ad teffeɣ, yeɛni tbedd d ixef-nnes. Ixeṣṣ ad nissin ayd leɛmer g tella, ṣṣeḥḥet-nnes, yeɛni teɣḍer-tt, ur teqqim, yeɛni, am wa tella g tizwiri, i bnadem iqqim ɣas netta, la ittidir ɣas netta, ḍḍuruf-ad dima la ttiwɛiren xef bnadem g leɛmer-ad, iṣɛeb ad yidir deg-sen ict lmudda n iɣezzifen. Lḥala-yad muryi, lḥala n uryaz ur da ad iɛeṭṭer g yiwel, walakin tameṭṭut-ad tenna anna iwel ur da ad iyi lḥel i ḍḍuruf g tettidir. Iḥeqq, yeɛni iwel ur da ad tt-issufeɣ zeg wanda tella. I nettat texḍar ad tamẓ g taddart-nnes, ad tamẓ g ddawr nna ar tidir deg-s, g tella g ṣṣeḥḥet-nnes. I mbeɛd, hatin tessegma iǧ urba, i ayd netta hatin iɛtaref mbeɛd s ujmir n tiyya deg-s, i dima la yettili akid-s, i la yurzu dima ad isiwel ɣif-s ɣas s lxir d uyen, i imɛamal akid-s am win tiyya mays, urid ca ict nna t-ittrebban u ṣafi, lmuhim la temɛamal akid-s mezyan, lmuhim netta dima yeɛtaref s ujmir n tiyya deg-s. I arba-yad ad niqdir ad nini bi annahu tɛezz ɣir-s, i dima la yettili akid-s, ar yurzu ɣas milmi ɣa tt-ishenna, ad tt-isterreḥ. I mbeɛd tameṭṭut-ad dima la turzu ad tessekcem iǧ nnafas am wa nettini win tameṭṭut yaḍnin ɣer taddart-nnes, neɣ la nettini llamsa nnisaiya ad tekcem ɣer taddart-nnes. I dad mani daɣ iḍher iǧ n ddawr n lbuṭula yaḍnin ɣer tiɛyalin yaḍnin, da nsiwel xef jjmaɛa. Am Keltum la nettawi ṭṭɛam s wass n lǧemɛa. Alli t-in-tessaweḍ s uḍar-nnes. Alli yečč win ur t-yedmir kul. Rebbi ad as-t-ixelleṣ iga-s d lḥasanat. Ayyih. Rebbi yamna la ɣir nettawag. La ittegg. La ɣa tɣima tɛum-iyi, tessird-iyi. Rebbi ad as-iṣleḥ ifrax, yawi-as-d rrezq. Nekni la tt-nettɛawan, nsul la tt-nettɛawan, walakin ur nekrih ma ɣa tt-iɛawen deg wallen-nnes u ɣa tessadda u ɣa taf ma tt-isuffɣen ɣer berra. Allah iṭewwel fi ɛemṛha.